Бүгін Астана қаласының әкімі Әділбек Жақсыбеков Милан қаласының мэрі Джулиано Пизапиямен кездесті. Қос тарап Астана мен Милан арасындағы екі жақты ынтымақтастықты дамыту туралы айта келе, Экспо Милан 2015 және Экспо Астана 2017 көрмелерін өткізуде тәжірибе алмасудың маңызды екеніне тоқталды. Қала әкімі Астана Миланның инновациялық жобаларды енгізу мен смарт қалалар тұжырымдамасын жүзеге асыру салаларындағы тәжірибесімен танысуға мүдделі екендігін айтты. Сондай-ақ Джулиано Пизапия Астанаға сапары аясында Экспо 2017 көрмесінің алаңын аралап, халықаралық көрме жобасымен танысты.